Mawubi Yona, spread the word. Way me free more. I'm a name come we. Ya me way me free more. Gari kama audio. Mwenye ndo obi me root of Jesus na portion. To pepa mka fombe. Mobri ajiminya. Ko nene okakuye mi anusi. Na hebo na ye. Eri bi no ma ba ya yi wana. Ina mosi obi me yi. Amen. Hallelujah. Iyalane ole board no. No nini achon. Owo yi nkaba hiyo. Anukwala mi oke wali Yesu Kristo ejami etumi yo. Wabe wala nyimana. Bene ngeji no ne. Nyami 2 Timothy 4:3. Ne ma de bodoku. 2 Timothy chapter 4 verse 3. Ka oyaga ya o se galole. Ka oyaga no se togo lole bi ma pass ngeji togo. Dadi ma woro ngeja yo ne. Lo kajika okonga maujayo. Etane osofu wone ake etumoniyo. Enine wo kefo Yesu Kristo eblo no. Yeke oba oje bampe umayana wala. Amen. Iya chono enyu. Iya chomla. Ni ama chon hemikeyim. Benenga jino ne. Lo mla eno yemiyo. Kendo ko benyi mana Kristo. Hallelujah. Amen. Kano ko edina yemla no ne na Kristo wo. Bra ba fia. Ka ewa binya ne ba su yowe. Modeke amen. Se nene Yesu gala no wale paji kan. Kawa su yowe mami o. Wa ma fia ka fomene no. Kristo no. Ka e hawo bodo abemini no. Wa se yowe ma cheye bi o. Hallelujah. Lo Bible kemini Anega Timothy o ni ka no yeye ka yeye. Ege bema. Bekomba nini mlibesu ka amabu minino chomi kwa tui baba chomi kwa ajenge chomi kwa ajenge. Hallelujah. Chomi kwa be heko engadie Bible ebi. Hallelujah. Lo chomi nunga choka bene Kristo dio acha chomi minino papa ka chowe ka bene Kristo dio achele la paminino chomi lo pesu kanini ya chomu o mana je pepe nya ma lo mi lo. Hallelujah. Idoke obemla no nyima yeke ayowe se komaku hemika yemi ka gbe yemi no ka aje mawu. Hallelujah. Lo ki wo fo blodo no boje bangaje ma blodo no pe o mana wala se ki wo ke fo mla blodo no o ma bo de ko maye mla no semi no obe wala nyima na ka na de sandimu. Hello kamwatio. Yesu Kristo ba njion kanisa alibwa. Lo le eton mlakolo eton we. So kayo e kan mo le okoya yiwo. Oya yo ko papa pemni no awosi na fomu. Say Yesu le mini no 50 ojimi no mumu ne esembere mi na ke fo Yesu. Hallelujah. Lo lenumlo e kasa fange jiomi. Ne kasa fange jiowe. Hallelujah. Semole afofo die jomi kuru. Hallelujah. Ne abunsan e poison momo. Loko di Kristo emba. Ne ba for poison ngamini no omi. Benenga jina one. Hallelujah. Loko ya hiyo. Meno mawo anyonya be ha. Kya Kristo. Ka e paka mo kabajie yowe. Eno ne deke onoko be ma atro mo kabaji e bagujie. Emi Yesu yemu. Hallelujah. Lo e tebeba. Nini be sumo ka wabu chomi papa atwewu. Hallelujah. Lo ni chominge ne emagbew. Ke ni chominge ne ma wobini no wala. Hallelujah. Lo ni chomuni ma mo wala. Ebi isi apesi kan ma chomo lolo ne oyine na wami. Amen. 2 Timothy 3:14. No ma o munyi no be plaka brick ba. No jinya ne brick. Opo ngba gboto. No ya body ono. Kadu ko ma jesi pe afoma. Hallelujah. Bible kemini. Se ontwebue se mo leo. Anukwale one atomu. Nejuka anukwale ye. Ne atomomo alibwa. Yabi pagoji amabachu. Lo na atomomo nejuka ama.
alibua lo mo ma ye de no makachu le anukwali oni atomu no heyo ya no ne opete niso ka tabi ba di wo ba pe wa jadi o tabi ba di wo ba pe ma o jadi he pa tabi ba di wo ba cho no pa se no kula to ne ngajie ngalo mi na ke mo ya no be mi no opete hallelujah 2 Timothy chapter 3 verse 8 look at the big otuminya by my board no ma ba cho no hallelujah bible kemini hallelujah yin febwe tano ko yakata ko tesi no ne ekane hamuo che o mabu emi Yona fo kan tesi wo mawu hallelujah ta akane ko tesi lo fi amowu abu mo fo kamini no o tesi wo mini no mawu mu kadaka fi anokuo oga choka no hu etika obene mawu se munyu ne no be jio ma siyo atefiwe ni sunate wolo enya anukwara tu na femini no atefiwe hallelujah anukwara ne ngetu na atefiwe hallelujah la kasiyo ni mene peno ji yande kayambri atefiwo amasa mose ni anukwara ne ngetu yo atefiwe lo ka mose tu anukwara ni yane ke yambe tesiwole o amaye kunumilo hallelujah nuwa jelejo wa ba Kristo le hu elaino le hu ekesio bena tesiwo mosio amaye sitega Yesu beno minakege mininya chiye anukwale loke Francis wayoro de anukwale tuyo hallelujah mene ma ma fiense ke numodo e wa Francis nangela paeyo mene se ma fi e ma fi wa yosi neke numwa ne nganukale tuwe ne Francis ngela paeyo amate suwo benene Francis hallelujah lo petwe lo ye ni tumi ome tete suwo mawe munyu mana hallelujah lo benene ngino ne la kenya soji odi yewa hallelujah lo nu kulaji Mose biomi ate suwo menino anupale ne wawa beno byanga tito menino anupale hallelujah no hini no chonji yo hebe magu ka yo ji magu pe yemi ke hebe ke inu ke aji yo wi obe magu mlanu ka yo wi no kini mo mlae ni chonko mlanu ka yo wi ingo gbe aka mla ke mamu milaba ni chomo mla ko ye ba no ka yo wi yo ko nyi no asu yo wi yo ma fia ka meni no o mamode o ma saka Yesu fo yi no be ni ma peja hu ka ya ma wa che yemi obi hallelujah Bible kemini 4:13 First Timothy 4:13 hallelujah lo oye anukwale na ngotoyo no blo twiminya gamalo wo hi la nya de ko no ko ba yo wi ya e follow New Testament mini no chomi e ka Mose jamio asonya kelowe muwo ne Kristo jamio asonya kelense mini no emuwo lo Kristo foli mini di power Yesu muwo pe di power Rabere Yesu ya bega jobi ne bowi yo ye power hallelujah de ka sele be ko yen Jerusalem ki ata sine chacha wuwo e maba Rabere Yesu Kristo bokpi no yo we ya wanam wo hefe Rabere na mu nkurukun ga Yesu ebi ni se egbenu se hallelujah lo Kristo gbenu Bible hawo lo wo Kristo foli wa power jemini no Yesu muwo Bible kemini 4:13 yano no imami okane hamini no asafo ahamodi chum eno je mu wema e yano imami okane hasafo no imunyu fie no enyu na ka wade woni hallelujah lo makero ifie ni bale bage ni kane hasafo mu hallelujah le pesu wakani na Kristo demio mapieja kama ifie Look at 1 Timothy 5:17 no. Ega la fo ko to bare ni ehihie na yi ni o to hu le epe yi anyime double. Hallelujah. Lo hi ngo de ko ya no yi munyu osie. No kale ni asafo be ni o to. Lo ma ka no ihie. Lo ko yi ngo no to yo ne obutue. Lo dronya. Dromi enyo aga we de ma ke hamu. Eka mi ni
No ni no betu kai me ha ya sabere akadema femini no maba lo mini hianye ni chomi mini hianye ni chomi akema ni cho ya sabere femini no ni maba lo Paul de Timothy lo emi odeke Yesu ken why did no betu ya sabere femini no ni maba lo to ika Yesu maba o yeke maba ko hele yo ingo si hele ko ka femini no e maba hallelujah bagoji wa ba hiyo kawa ba hiyo lo wage Adam nyelejo lo Adam ne nyelejo no ne abo pika wa bo miyo mo hamla ingonyalo halemla ingonyalo edi ekeo o tatu wo me ahi se ndo lo go femini no o tahi hallelujah etole towe hallelujah lo ego lo ne buo mauba naka mlafi omini no egbe no hallelujah ni wa jelejo wa ba nyum ko ne atele set no mauchemla ejiha 912 logo ji egbo wa jelejo wa ba Enos ye jiha 905 ne egbo achimla aha Adamla etomla egbo aba ati setimla ko lo no ajelejo wa ba Enos ena 905 logo ji egbo ji ala fani enu negbo wa ba Kanan eye 910 ne egbo achimla wa ba Mahalali ena 895 years achimla waba Jared ena 962 years achimla Adam na wo mla haleo eto na afie ga abobi logo je esi le ba medu no be woyone hallelujah yo no ajelejo waba Enoch ena 365 years logo jimini no egbo hallelujah babe tiawa alawe pe nyimo na 70 years ke poa hallelujah yo no ajere ju wa be tu sera jiopla no ko bere ka nyimu no so ene de la fa ne nyumre pakene no ko bere ke so no wa be ko na nga jibe table Kristo baba ka jia la fa ne ke nyumre e pakene do ihe kan be su ne Kristo baba hallelujah ihe kan e be su ne Kristo baba ko kadi ne Kristo tuwo oje hallelujah nekajika beno humu jelafa neke nyumule efa keneno Kristo e ma sulo guji Kristo baba le mele situ ni ma waja aka pio ma we egbewo na ha wasabete tunyume hallelujah bene ngeji no re tu ajele ju baba Lamek ena 777 jelafa bago nyumule bago ke bago achimla hallelujah mlaka ke tuoge Adam de ekosi hallelujah le ogbenu ke baani hallelujah nuaje Lamek no waba wache Abraham hallelujah wana ena 175 years hallelujah ne ebo mawuchimla nene akehanleo aguhem kayemino ne ekenano hallelujah lo putwe lu ajere wa Mose ena 120 jihani ma emanomika kajemene se gano ko be 120 hebeyo Mose ema 120 pepe ne egbo hallelujah lu ajere wa ba Isaac ne ena 180 years ne lo ajere jo wa say Jacob hallelujah Jacob no le ne mauke so ne emi bime ne efo na chame Israel emi no ebimi aka Jacob no le na jo na tele emi no Israel lo ni no mikrim bime na enyugweleje
Egypt. Na hanim Mose ne ga hebno e ba paka kuno. Hallelujah. Lo ne ba paka kuno. Lo ko di mawuo kitanyuma ne ka o menede Mose edim. Kone eke paka. Hallelujah. Lo keke Adam na mla chekosi alibwa. Nilo mekula abembla kebata abembla ahehe keyemi. Ne akalaba wo mla na ketiasi Mose ungehem no. Iba ba ekosi le kusi. Ka ekosi Hebrews 12 verse number 18. Ye kan ye mla. Hebrews 12:18. Kone no kone ehami. Romans chapter 5 verse number 12. Kone yere ni mama do Roman na ba kekere kone ala Hebrew. Ido ke na mla ha Adam yo. Mla ke ko si ne femini no egbo. Aka mla bi wana mini keje beno. Alibwa. Aka hambo se. Ne ekepata Jacob ebime na cheme Israel bime. Hallelujah. Akwisi akosi wecho nyuma kenyo kra wecho enyo na Africana. Hallelujah. Neji wecho nyuma kra le agbo. Joshua and Caleb webu na Africana. Hekene siwo na wo hakana enyata. Hallelujah. Roka no koso kanye bayaga. Ninya nye ba so mi ogelo. So mi obewu. Hallelujah. Bene egaji no ne. Lo awon mlaka tesi Mose ne family no. Awon mlaka tesi Mose ne family no. Enosi. Agatesi Adam ne family no. Lo we kuno be kula ka wa masino kula. No abemlam. Hallelujah. Me ahehe nke yemi. Hallelujah. Lo why ne Roman 5:12 yinse buwe. Ekemini 5:12. Sloto nige Adam kamena kwati Kristo. Lo waga Adam yenyu. Lo waga Yesu hu enyu. Hallelujah. Marko chapter 1:1. Waga Yesu Kristo. Ne Acts chapter 36 waga ba Yesu. Wanalo ne Adam waga Adam yenyu. Waga hiyowe Adam. Kezubano no Adam. Hiyowe Adam no Kristo. Kezubano no Adam no jimini no. Nenenge abomi one. Hiyowe Adam yo mumui. Wanalo lo neba zubano ebatoro. Se zubano Adam elemini no su. Lo nega zubano etowe. Iwe mobili jiyo. Lo matoro beton. Komanye mlano mae. Hallelujah. Opese beye bi kehemi kehemi. Heno mabuga hiyo ejine. Hallelujah. Kemini. Nukate ne peya mi. Ne ya mi ke beno ba. Meme Adam. Kemini. Eno ene beno ba sa wo kula wa ji obi. Kan no twa no peya mi. Ya nge ji obi loko mlaba. Ya mi nge ji obi loko jimini no. Hallelujah. Yakane chuka. Kita nyuma. Linghane neba. Nema we bojo ke kita nyuma chiwo. Ekamla chiwo. Hallelujah. Benenge jino ne. Lo afeya mfosilo ko jima wo mlake bane. Lo mlani nyeo. Apia ko ne ko atun. Obemini no. Onle kan ko atun. Se mlahe we no iwanam. Ongenya na. Waje kemini. Hallelujah. Benim rabio. Lo ya mi okano go pio efe mi no. Efe ya mi yakota. Hallelujah. Efe ya mi yakota. Hallelujah. Ekemini. Ni sebwe o ni tomi ye. Keje me ne yino. Adam no eyi no. Keba si mo se yino. Gbogbo de wa meku. Hallelujah. What you go 2 Corinthians 3:7. When nina ke ha Mose na bie. Nina ke ha Adam. Logo je gbede kata beno keba. Wa aye no. No ne ngere wa hala. Mini ngere jo. Ekemini. Ekemlane afenye tehi ano. Mlane afenye tehi ano. Ekemini ba. Ekemini ba. O be na gba no ka yowi. Hallelujah. That's another tomb blow he no ba. Sanema chomo bro eno ba kono yine epemeni no enawami. Hallelujah. Hebrews
18. Hebrews 12:18. Blocky won't for blono. Over the Noma Fodo. On a nuelo. Say kick off with blono. My one who said, oh, very Maya. Like your hand, only can manage your power. Christo. Manage your power. Christo. Hallelujah. No, for you, Chappie Mono Heka. 7 and a Hekan on me. Christo. Let me go after you. When I come, yes, to pack up Gabawi. And go ye, can yes, so more no will be Gabawi. And yet, can you call Licker, Christo? Look at you, and let me hear you. Landocola. Ora, kiga ni ni choka. Kristo kwa ni wa Kristo kwa wa hiyo. Anisi you. Pablo ga music no nyehelo nya. Obesi ni man. Hallelujah. Se ojohe no olala na boka engo yenya ka Kristo bono wo mi ke bawi. Hallelujah. Kako he ka be ne Kristo kwa mawo ka ba yo. Yesu eganyi ne mbo ga panga yi. Pepe ya ni. Hallelujah. Agbia ba ko ju bo poti woni. Hallelujah. Hebrews kemini. Ona angadoko de kan wo leo pisi na yiwo ne abe nyi mata ne wo le wa ba hallelujah egana joka ango tun he ko ne muwo o manye o ango he ko tun ne o manye hallelujah lo nyeko tabi ni he mi ke ye bi ke mo be ye mi ni ke nyeko te yi no ne hallelujah ne nu bojo no o ma anu si Loka ko ma ye mlano, te ma hu pe ready. Lo no pe ready, o ko ma ye mlano, ko atun e ma go funa. Hallelujah. Se ko ma go hem ke ye mi no. Ka wa ya tun, e ye we de jo. Lo ni yo de ke si o. Ko ma o mi jajuma. Ma hu pe ready ha mo kan, o ba no me nyime nyuma lo ke ba. Hallelujah. Lo lele eloi tumi. Le ni ono tun, be no ma ba mi ha. Ko si lo ele. Hallelujah. Lo ko ke ni ke ni ma ha ma wu. Ebo check you. Lo ni kedi le keni nje mo kimi no gaba. Lo ko kedi nje o kimi ba hale ma we ma wo. So ke mo jaju mo na ma wo ba be no mi yo. Le be ready kan no ma ba be nyime. Numa. Hallelujah. Amen. Tini mo ni ngani chi unpu ha wo yin no mu ni. Akode ma ko nyuma no ma ba. Lo ba we nya. Ma ye muawi. Hallelujah. Aka ni Israel ba we bi yo. Israel ka ma wo nyuma. Na be bi eja. Etisi wi melo. Etisi wo me. Hallelujah. Amen. Bible kemini. Ya, Bekuo. Beni Israel bi o me ayalejun. Dibrike bafu wopi anya mla ha me o. Oyo yahu. Ne laga tu pra. Ga yiwo. Titimati ngape. No go get ego. No go get ne munyu ne ma unya jewe o ake ma wakọ be mboko de ko keta ewu ehie kwa benye hallelujah ekemini mlane awo meke telo wote tena ne basa mau e afaba nwo ne po hiyo ehia tena fi anagbe abenye no ne ayo hallelujah mo ma ye mo se mlano Omanyi no mai. Hallelujah. Yo bi asafo jenya ka be no nyuma yi ali wonya. Asafo ne jenya ne mo se le dewe no. Hallelujah. Why come ni e ya no lo. Mo chado. Yo asafo ne han yi o ne. No ne ajeko tomo he ga gbe saminya e kemeni. Ne mo se ni jabo deke o. Anu ya le hu e ba han yi. Hallelujah. Afemini no. Lo Mose mlane hayi. Lo ne moko maye no ne o. Lo oli no maguka ayo wi. Lo ni mo chero ne. Lo itemo root of defense no. O maguje ka ayo wi. Hebi ka yemi. Ke be yemi. Oji. Hallelujah. Bene ngeji no ne. Wanga na ne Mose ni chefo de ke ma. Nge be yi. Hallelujah. Hebrews 12:24. 24 kemini. Yesu no ne ha asoso bimini no lo piso bi e na so lo na so bi yo mini chomi ma chombo so mi e chomi ya na ma chombo ne e kemini lele ngoni wa femini no baba ne
wabane hallelujah ekele ka Yesu Kristo mwo ne hane Kristo foli yahe ekele ka Yesu gbo logoji wa na power ge Kristo bi ekele ka Kristo gbo logoji atuwa ka Kristo foli egemini muone bebini no hallelujah baba jabe be Yesu nyenyo be mo ge pan hallelujah se numero mo fia ekemini tuni pe wade habel eno hiyo no abane muone mini yoba oba Yesu e aloba muoe oba Yesu e aloba muoe lo Kristo fo mini nye power muo hallelujah lo jima muo ka du hanye nye force yone hallelujah lo na du hawo ile kemi Yona ike mlaye yowe lo ke inyini akosi many way no Kristo. First chapter 2 verse 1. Hallelujah. Nokonela Hebrews chapter 10:29 coming. Lo esane oitwe ne ekaso. Nina ngo choyo onwe. Singa de nyenu yes. Yeah, come in a chong mene Yesu. Akwada no ga kwen hu mene Yesu. No oyine oyine emuwono. Oyine emini no emuwono. Keka o male kan no bolo ko jimini no onayesi. No go logo do naisi. To na Hebrew de okazio. Logo jama ngo no go bosi ni ye wo meka tuni. Je nya kamini no go. Ya bibili no ngaje. Hallelujah. Bible kamini Why mene Kristo ya be mechowi inga nyewo mi no ma kune ya mileni ko pemini no ye kwa ape hallelujah jono ko pio wanga no ne tami nyacho hemi Lejimene, lo kwa su yo power yi. Ko su yo power yi. Hallelujah. Meno ma wa ni onyam ke ha. Hallelujah. Lo wo be ma yo kra o ma pe teteme. Ne Yesu ma pe che ha wo. Ne ma chaka wo kra enyimi be. Ne ko ma isi ne wa me pru nwa me bo. Mo ma ye. Hallelujah. Ye ma ni o jini ne wa ga ye da ne ji communion. Lo kwa ma to Jesus o ya ne di ode. Eke be ko yu kam ni ke yo ma ye ngaji ya chere nga yo wi e ma chere ni obi lo kaje Adam ke boss ayino ne beno na bode pebini no e kota ni bia hungba hallelujah aka awo mlawo atemi hallelujah bene ngaji no ne wa ba Genesis chapter 22 verse number 18 say look check this go ngai lo hune ba no ya ha ani kana ni no ni ma kana ni no lẹ́nu kò ní ìyànlẹ̀ kẹsí mọ́ fún ọlọ́run gbẹ́bùwé lẹ́nu kò ní ìyànlẹ̀ kẹsí mẹ́rin efia Yesu fìyà Yesu ọ̀nà ló fìyà tìyà fẹ́ ọ̀jẹ̀ bàmkẹ́ ó ní ọ̀nà kẹsí ọ̀tọ̀ kàmí nínú ọ̀gá Yesu fìyà hallelujah ní múnà náà ọlọ́gbọ́jì ẹni bẹ́ẹ̀ náà tánì jẹ́ náà dọ̀là kíkọ́ wájú ká nù lóko yìí wọ̀ kò kẹ́ ẹ̀ tọ́ yìí fẹ́ múnà mọ́ ẹ̀ tọ́ yìí wọ̀ yìí hallelujah nígbà ake aninyelika Mawu sole ni wegi nyelo ne mawu mongagie lo aka asafo daafia Kristo hallelujah ne asafo yoyi alibwa aka Kristo matafo penke ya lo kaka yo yina ngasafo miu mete Kristo ehunome hallelujah se ka Kristo ehunodi eyoje mi Yona lanyumu kanyumu ase wo mi ebesare ba no hallelujah se ko mana o mana Kristo mu ke sina nyelo alo magi o che dai o ma gwefo so ko na Yesu mu ke Yona na ga se gba se mani se blo ewo nyumu me ke ho yi o mami e na gasi o nyumu klepe yo se nyumu fe nyumu yonefo hallelujah lo be na mi ke ma mu nga yiwo mi ti gba yo wa ke yi wo e chowe se mo e adu ha le o le be na du ha yo ha hallelujah e ke la mi ko ni ya na ne ka se Kristo ya Mawubi Yona Kristo mbona akasema somi onya kasubekio. Ne Kristo mbona akasema somi ehionya. Kapemini no katuoe, baga batuoe lo. Atuoe Mungu.
Kẹsàn-án kan ní kò fẹ́ bú Kristo mú ọ̀kan mi nínú yàkà lóko. Jana hu. Lọ kó tẹ̀sí wo Kristo mú ọ̀pẹ́ múlò tẹ̀sí ká o. Dẹ̀bi o. Kó tẹ̀sí wo máa mú mú kó tẹ̀sí wo Kristo mú wọ̀. Hallelujah. Eke o. Kẹ́nu kó tẹ̀sí wo Kristo mú wọ̀. Pẹ́ tẹ̀sí wo mi nínú máa mú. Lọ kó tẹ̀sí wo máa mú mú akẹ́bọ̀ kẹ́ o. Kó bá tẹ̀sí wo tẹ̀sí wo Kristo. Tẹ̀sí wo Yona. Tẹ̀sí wo Yimi. Kẹ́kọ̀ọ́ máa ń fẹ́ ọ. Àmàkẹ́kẹ́ o. Sọ mu kúrúkúrú kó tẹ̀sí wo lẹ́ o. Oboye aka mumu kurukuru eniye ni dimini no Kristo emuo lo daga Kristo gbo ne ba nzubanu eligbenyuma eyo ya logi dimini ba mumu ba oje mana eniye ni ne bayi mumu mana eniye ni ne bayi lo mumu gbo Kristo bini no emuo mi aka ngamlanya ka akwa emuo si aga ya mi pe hallelujah Bible kemini Eko de ma cho kapi yeke abi okoshi kapi yeke mode o ekemini anyedeka agba ju awo apejalo eseka agba efe Mose bi oyime na gbela no ti olo lo nyire Kristo mu wo no wa ye Kristo echomi no ake han safo e ga safo e ma wa ga mumu mblo akọ me o cheso me nyani prayer e ma no egwajo hallelujah bene nge jino ore igbo be Galatians chapter 3 29 Galatians 3:29 kone anye no bring am ni ma tun no manu no ma ayo we e ki be di timi okra nya am lo pasa be inga me ne dun wo mi Kristo no oye ko yi ngo ye mi no Kristo ko ayo timi Kristo hallelujah ne ehim no he ka yo we no ma ya ba gu me ne no ka ya Kristo no he ka enwo tuwo he no he ka ta fi mo no he ka se be na he ka ngo mi Kristo hallelujah. Ekemini. Iba ba penye yi Kristo we biomo. Kaka chona kan awo ka fo we Mose. Awo ka fo Adam. Aka Mose ka Adam ayiro na mini ba beno ba. Se awo ka ba fo Kristo. Na awo ka ba fo amene Abraham. Ka Kristo we bi jinyo. Le mi bi me jinye. Sinemo wonya. Yo pia wa pasi no bana ka wa tegi mene wa bana ka wa tegi mene lo je o magu ja yo we wa magu Abraham ejemba mino hallelujah Genesis chapter 22:12 kone oya he Abraham lo go ni e apreche lo ko ya emission lo ko li Abraham life bi ogbo ko li Abraham life ogbo wala ko beham lo bo Abraham life lo a che ko nge paradise na magbo de hamu ka ku chumi papa do keba Bible kemini ani kan ne ngale mo do yo ni na ka ka de ma ka ni ya bo fo de leke ya we bo fo di eke o oni ne ko sa ni eyi oni oni ne eko ta jugun ehiye igbo ba jugun se ni Isaac hallelujah amen bene ake agbile kesi afole wanalo bena ka gbe kesi afole o ebna we fu la to ni ani agbie kene bogo kesi yo debi o oni ne ko sa jugun oye ekemini ko pele no ko jana leo inaka agbore wa lo ocheo na kanga Mose mlami jabi he ke na ngemi se anamini ngemi beye hallelujah ocheo na kanga Mose mlami anamini ngemi beye mi ane he ke ngemi hallelujah anabeye mi ngemi first coming beye na ekemini ka obi ka ke tuo he no eduabo lo ka obi agbo nga Kristo yo tare ani femilo ka mo to agbo nga Kristo tare ani femilo debi ya ebra ko le ne ye o bene ku eni ma ye o akosu ko jino ne ye agbo su ko ga jeno ne nga efu hallelujah lo ebra ne Kristo je ko ka chone o lo tu woni ga agbo su Kristo yi hallelujah lo ne Kristo yi ne je ko ka chone Mose bi o mi tun esano ya je be do mi hu ke anu Abraham keke ya tuni
ne Kristo fo ina go gaba le jekeso hallelujah lo to na agbeke dasinge Isaac na demi Jesus Christ lo ejesinge nim ni fo ka je blema wo je ba so yi no hallelujah wa ka mini ya no ne ekoli lata choko menga puo na wa koli o kepe choko ngepuo ya tere anu agbosuwo sa lipoge ebi ona de igbope egbiye le bi egboro le bi se benen lo hiyo enye na abile lo luwo o he kamini he wa maje ikaba he wa ko jibi o se benen bele o ebiye ebi o mini no enademi hallelujah lo Kristo maneba gboga di mi kra mini no ananemi hallelujah lo petuo lo go ji se number lo Kristo gbo lo go ji mini no se na mi ke ba hawo hallelujah lo wa bana Abraham nge blema mi oka analeka eyi o me ne gbe ma o gbe mumuno na ehi o mi mumuno na be mini no ehi o mi hallelujah Hebrews 11:8 Hebrews 11:8 hallelujah ne abatasi la enyoni yo abana emini no abatasi enyoni abana emini no kekele atasi ye na emini no ebeye ni enyoni atasi abana emini no ehemike kabe mra no ne eye na bana hallelujah lo beye mi hebike ye mi heri nyama bukaji ko ya yino ne nyama buje beye mi hebike ye mi no ka ayo e mami amen yenya gbe munyu Romans chapter 4 verse number 3 Romans 4:3 hallelujah lo obu beye mi ke hebike ye no ka ayo e lo leka me lo tipi ya ni atanu nga bro before me na die no wo lo Jesus Christ me na die no wo lo Jesus Christ hallelujah me ne ngaji no ne lo hefe no nge ole ko manche hallelujah lo Yesu ne hinye milu ne ko agbotu gbadu nge pe yo be na biyo nge ya kula oyi to mi okla Jesus Christ o nge ya hallelujah e ma yo mi opo hallelujah kemini ma mi odi oke Abraham awiye loyo hallelujah jewa daminge pio lo koko madaga ma ngba jo magun mo breke yemi ma o munyu di no ne ne nga to empuo amen kwanu se Yesu o ti da mi beje ga won biye muna ne no ke lo mu yi do ne Ibrahim erigunu ba ya iwa nam ina musu odo mi eji amen awon ejo ne kura